So the first part of this course will be travel phrases. So phrases that you can use while traveling and things that might be useful for you, So let's get started. 旅行の表現旅行の表現旅行 means travel and 表現 expression or phrases 旅行の表現 Number 1 I'm going to the airport 空港に行きます空港に行きます空港 is airport 行きます I'm going or I will go 空港に行きます Number 2 I have my passport パスポートを持っていますパスポートを持っていますパスポート of course passport 持っています I have Number 3 The plane is here 飛行機はついています飛行機はついています飛行機 is airplane and ついています it's like it's here but you could also say ここですここです but that would be a very simple way of saying it Number 4 The boarding gate is in the northern terminal 搭乗口は北ターミナルにあります搭乗口は北ターミナルにあります Very good So 搭乗口 is boarding gate Kita, north or northern, and terminal, terminal. Number 5. Where's the baggage reclaim? 荷物受け取り所はどこですか荷物受け取り所はどこですか So 荷物 means things, baggage, and 受け取り所 is like a place where you can take it. どこですか Where is it? So 荷物受け取り所はどこですか Number 6 The passengers are queuing 乗客が並んでいます乗客が並んでいます乗客 passengers Number 7 I have a suitcase and hand luggage スーツケースと手荷物を持っていますスーツケースと手荷物を持っています So スーツケース is suitcase and 手荷物 hand luggage Number 8 The flight is delayed フライトは遅延していますフライトは遅延しています遅延 to be delayed 9. The flight has been cancelled. フライトはキャンセルされました。フライトはキャンセルされました。Very good. Number 10. The plane is taking off. 飛行機は出発します。飛行機は出発します。Very good. 出発 is to take off.11. The plane has landed. 飛行機は着陸しました。飛行機は着陸しました。Very good. 12. The plane is flying. 飛行機は飛んでいます。飛行機は飛んでいます。So here is present continuous form of 飛ぶ to fly.13. I need to go through customs. 税関に行かなければなりません。税関に行かなければなりません。So 税関 is customs. 14. What is the gate number? 搭乗口の番号は何ですか？搭乗口の番号は何ですか？ So 搭乗口gate, boarding gate, 番号 number, and nan what? 15. Security took a long time. 保安検査はすごく時間かかりました。保安検査はすごく時間かかりました。
So, 保安検査 is security check. 時間 amount of time that something takes. 保安検査はすごく時間かかりました。16. Where are the arrivals? 到着口はどこですか？到着口はどこですか？ 17. The bags are heavy. 荷物は重いです。荷物は重いです。So 荷物 is like luggage or bags, and 重い means heavy. 荷物は重いです。18. Where are the departures? 出発口はどこですか？出発口はどこですか？ 19. I'm at the check-in desk. 私はチェックインカウンターにいます。私はチェックインカウンターにいます。So check-in desk would be チェックインカウンター。20. I have a reservation. 予約しています。予約しています。予約 is a reservation. 21. Do you have any rooms? Or do you have any available rooms? 空いている部屋はありますか？空いている部屋はありますか？ 22. I'd like a room. 部屋を予約したいです。部屋を予約したいです。We could translate this as I want to reserve a room as well. But what it actually means is I'd like a room. 23. I'd like a room with a shower. シャワーがある部屋をお願いします。シャワーがある部屋をお願いします。24. How much does the room cost? その部屋はいくらですか？その部屋はいくらですか？いくらですか means how much is it? 25. Is there a pool? プールはありますか？プールはありますか？ 26. Is breakfast included in the hotel price? 朝食は宿泊料に含まれていますか？朝食は宿泊料に含まれていますか？ So 朝食 is breakfast. 宿泊料 is the hotel price or the price you pay, and 含まれていますか is it included? 朝食は宿泊料に含まれていますか？ 27. I prefer cheap hotels. 安いホテルが好きです。安いホテルが好きです。28. I prefer luxury hotels. 高級ホテルが好きです。高級ホテルが好きです。So 高級 is like luxury or fancy. 29. I prefer single rooms. シングルルームがいいです。シングルルームがいいです。30. I prefer double rooms. ダブルルームがいいです。ダブルルームがいいです。31. Do you have blankets? 毛布はありますか？毛布はありますか？ 32. The beds are soft. ベッドは柔らかいです。ベッドは柔らかいです。33. Do the rooms have air conditioning? 部屋にエアコンはついていますか？部屋にエアコンはついていますか？ 34. I would like free keys. 鍵を3つください。鍵を3つください。35. Do the rooms have safes? 部屋に金庫はありますか？部屋に金庫はありますか？
kinko is safe. 36. I have a problem. ちょっと問題がありますが。ちょっと問題がありますが。So in this sentence we have ちょっと, which means a little bit, and then we have ga, which means but. So when you want to say I have a problem, you wouldn't say it directly in Japanese. It would be too impolite, too rude. So at the beginning you would add ちょっと. It's like, oh, a little bit, slightly. Problem, 問題がありますが. So it's like, oh, I have a slight problem. So it's a softer way of saying it. ちょっと問題がありますが. And then you say what you want. 37. Does the hotel have internet access? ホテルに Wi-Fi はありますか? ホテルに Wi-Fi はありますか? 38. There is no toilet paper. トイレットペーパーがありません。トイレットペーパーがありません。39. There is no hair dryer in my room. 部屋にドライヤーがありません。部屋にドライヤーがありません。40. Is there any train to Tokyo today? 今日東京行きの電車はありますか? 今日東京行きの電車はありますか? 41. Don't forget your ticket. So there are two ways to say it. The first one is 切符を忘れないでください。切符を忘れないでください。So 切符 is the first way to say ticket. Second way would be チケットを忘れないでください。チケットを忘れないでください。So チケット like ticket, the English version, written in katakana. 42. The train is about to leave. 電車がそろそろ出発します。電車がそろそろ出発します。So そろそろ is like any moment now, very soon. そろそろ。43. The train is leaving. 電車が出発します。電車が出発します。So I know that we use 出発 also with the airplane about its departure. So the same as for trains or any other vehicles when we're talking about their departure or them leaving. 44. A ticket to Tokyo, please. 東京へのチケットをください。東京へのチケットをください。45. I'm going to pay in cash. 現金で払います。現金で払います。So 現金 is cash and 払います。To pay, I will pay. 現金で払います。46. I'm going to pay with credit card. クレジットカードで払います。クレジットカードで払います。So this is the first way to say it. And the second way is more polite. クレジットカードでお願いします。クレジットカードでお願いします。The second one is more like, oh, I would like to pay with card, please. 47. When does the train to Kyoto leave? 京都への電車はいつ出発しますか? 京都への電車はいつ出発しますか? 48. Excuse me, do you know where the ticket office is? すみません、チケット売り場はどこですか? すみません、チケット売り場はどこですか? Uriba is a place where something is being sold. 49. I missed the train or I was late for my train. 電車に乗り遅れました。電車に乗り遅れました。50. Which is the departure platform? 出発ホームはどちらですか? 出発ホームはどちらですか?
So in Japanese, platform is homu. Homu. 51. Please give me 2 tickets. チケットを2枚ください。チケットを2枚ください。52. What time does the bus arrive? バスはいつ来ますか？バスはいつ。53. This is a priority seat. これは優先座席です。これは優先座席です。54. What time is the next bus? 次のバスはいつ来ますか？次のバスはいつ来ますか？ 55. The bus is running late. バスは遅れます。バスは遅れます。56. Where is the bus stop? バス停はどこですか？バス停はどこですか？ 57. Where is the train station? 駅はどこですか？駅はどこですか？駅 is train station. 58. Do I get off here? ここで降りますか？ここで降りますか？ 59. Round-way ticket please. 往復乗車券をください。往復乗車券をください。60. Is there a ticket vending machine nearby? この辺に切符販売機がありますか？この辺に切符販売機がありますか？ So around here nearby would be この辺に。この辺に切符 means ticket and 販売機 selling machine. 61. Could you tell me the taxi phone number? タクシーの電話番号を教えてくれますか？タクシーの電話番号を教えてくれますか？ 62. Can you please repeat that? もう一度言ってください。もう一度言ってください。63. Please take me to Tokyo Skytree. 東京スカイツリーまでお願いします。東京スカイツリーまでお願いします。64. Pick me up in an hour. 1時間後に迎えに来てください。1時間後に迎えに来てください。1時間後に迎えに来てください。So 1時間後 after 1 hour 迎えに来て pick me up ください please. Okay. 65. Cheers. 乾杯。乾杯。66. It was delicious. 美味しかったです。美味しかったです。Very good. 67. A receipt please. レシートをお願いします。レシートをお願いします。68. He or she said it costs 13 euro. 13ユーロかかると言っていました。13ユーロかかると言っていました。69. Can you go slower? もっとゆっくり言ってくれませんか？もっとゆっくり言ってくれませんか？もっとゆっくり言ってくれませんか？ 70. Can you open the trunk for me? トランクを開けてくれませんか？トランクを開けてくれませんか？ 71. We're going to the beach. ビーチに行きます。ビーチに行きます。72. Where do we put the towels? タオルをどこに置きますか？タオルをどこに置きますか？ 73. Let's place the umbrella. ビーチパラソルを差しましょう。ビーチパラソルを差しましょう。74. The tide is high or low? 潮が高いです。潮が高いです。or 潮が低いです。
潮が低いです。So 潮 is tide and 高い is high and 低い is low. 75. The tide is rising. Let's move our stuff. 潮が満ちてくるから荷物を取りましょう。潮が満ちてくるから荷物を取りましょう。76. Shall we get in the water? 水に入りましょうか。水に入りましょうか。77. I'll wait for you in the water. あなたを先に海 or 川、湖、プールの中で待っています。So here, in English we say water, but we wouldn't say it like that in Japanese, so we need to specify. In the sea, umi, in the river, kawa, in the lake, mizumi, or in the pool, puru, okay? So we need to specify. So for example, let's say we're talking about the sea. I will wait for you in the sea. あなたを先に海の中で待っています。海の中で待っています。Very good. 78. Could you put sunscreen on my back, please? 背中に日焼け止めを塗ってくれますか？背中に日焼け止めを塗ってくれますか？ So 背中 is back, spine. 日焼け止め sunscreen. And 塗る would be to put on some cream, type of cream. 79. It's so hot. めっちゃ暑いですね。めっちゃ暑いですね。Or it's so cold. めっちゃ寒いですね。めっちゃ寒いですね。めっちゃ is like so much, something very so. めっちゃ、めっちゃ。80. I want to wear my sunglasses. サングラスをかけたいと思います。サングラスをかけたいと思います。81. Can I swim here? ここで泳いでもいいですか？ここで泳いでもいいですか？ So here is interesting conjugation because we have the verb oyogu to swim and then we need to turn it into te form, so it would be oyoide, and then ask permission, mo ii desu ka? So can I swim here? Koko de oyoide mo ii desu ka? 82. Is it safe to swim here? So there are two ways in which you can ask. The first one is ここで泳ぐのは安全ですか？ここで泳ぐのは安全ですか？ So 安全 means safe or safety, so literally it means is it safe to swim here? Or ここで泳ぐのは大丈夫ですか？ここで泳ぐのは大丈夫ですか？大丈夫 means is it okay to swim here? 83. Is there a lifeguard on duty? ライフガードがいますか？ライフガードがいますか？ So you can call lifeguard ライフガード or 監視員 Okay, but I think ライフガード is a bit easier way to call a lifeguard. 84. Are you looking for something? So maybe when you're going into some shop while you're traveling, someone might ask you this question. 何かお探しですか？何かお探しですか？ 85. Do you want to go to the beach? ビーチに行きたいですか？ビーチに行きたいですか？ So this is Thai form used for verbs when you say you want to do something, perform some action. So 行きたい alone would mean want to go. But this is a question. ビーチに行きたいですか? Do you want to go to the beach? 86. Do you speak English? 英語が話せますか? 英語が話せますか? So literally 話せる would be a verb meaning to be able to speak. So like, are you able to speak English? Because just 話す simple verb would be to speak. But this is 話せる, 話せます.
So are you able to speak English? 87. Where's the bank? 銀行はどこですか? 銀行はどこですか? So 銀行 is bank. 88. How are you? お元気ですか? お元気ですか? Genki means energetic, full of energy. So are you genki? Are you full of energy? Means how are you? 89. Nice to meet you. はじめまして。どうぞよろしくお願いします。はじめまして。どうぞよろしくお願いします。So, はじめまして。You say when you first meet a person. So, instead of saying hello like we do in English, we would say はじめまして. So, nice to meet you, seeing you for the first time. So, you say it instead of hello. Then maybe you say your name, you ask someone's name, and at the very end, you say nice to meet you, but in a different way. どうぞよろしくお願いします。どうぞよろしくお願いします。It's like, please treat me favorably. Please be nice to me. Nice to meet you. 90. What is your name? お名前は何ですか? お名前は何ですか? Very good. 91. What time is it? 今何時ですか? 今何時ですか? So, 今 means now, 何 means what, and 時 means hour. So now, what hour is it? 今何時ですか? It's 1 o'clock. 1時です. 1時です. So 1 is 1, and then you say hour, 時. 1 o'clock. 1時です. 93. It's 2 o'clock. 2時です. 2時です. Very good. 94. It's 3:15. 3時15分です. 3時15分です. 3時 3 o'clock. 15 15 分 minutes. 15 minutes. So 3 o'clock and 15 minutes. 3時15分です. 95. It's 4:30. 4時半です. 4時半です. 4時 4 o'clock. And han means half. So after saying the hour, you say han at the very end, and then you say is, this. 4時半です. 96. It's 5:45. 5時45分です. 96. It's 5:45. 5時45分です. 5時45分です. 5時 5 o'clock. 40 40. 5 5, so 45 分 minutes is 5時45分です. 97. Let's go. 行きましょう. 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 98. Thank you very much. どうもありがとうございます. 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 99. You're welcome. どういたしまして. どういたしまして. 100. See you later. またね. またね. So in the second lesson, we will learn phrases for work, or 仕事の表現. 仕事の表現. So 仕事 in Japanese means job or work, and 表現, as you already know, expression or phrase. Number 1. Nice to meet you. はじめまして。よろしくお願いいたします。はじめまして。よろしくお願いいたします。And fast way would be はじめまして。よろしくお願いいたします。So はじめまして, if you remember, we have already seen it. This is the nice to meet you that you say when you meet someone for the first time, and you say it instead of hello. So instead of こんにちは or instead of good morning, おはようございます, you would say this one, はじめまして. And this one you say at the end of introduction,
yoroshiku onegai itashimasu. So I know that before we learned yoroshiku onegai shimasu, but this is onegai itashimasu. So this is a higher level of politeness, okay? Number 2, I work here. Watashi wa koko de hataraite imasu. Watashi wa koko de hataraite imasu. Watashi wa koko de hataraite imasu. Number 3, this is my office. So there are 2 ways to say it. Watashi no jimusho desu. Watashi no jimusho desu. Or watashi no ofisu desu. Watashi no ofisu desu. Number 4, to manage a project. プロジェクトマネージャーをする。プロジェクトマネージャーをする。Number 5, to attend a meeting. 会議に参加する。会議に参加する。So I want to pay attention here that this is to attend the meeting. But if you would want to say, I will attend a meeting or I'm attending a meeting, we would need to conjugate this part because this is the dictionary form. 6, to answer the phone. 電話に出る。電話に出る。Again, this is also the dictionary form. Number 7, to direct the meeting. 会議を主催する。会議を主催する。8, to write letters. 手紙を書く。手紙を書く。手紙 is letter. Number 9, to do paperwork. 事務仕事をする。事務仕事をする。Number 10, it's a pleasure to finally meet you. So this is very formal. ようやくお会いできて嬉しいです。ようやくお会いできて嬉しいです。11, I'm honored to be here or to be invited here. お招きに預かり誠に光栄です。お招きに預かり誠に光栄です。12, the meeting will start at 会議は時に始まります。会議は時に始まります。So here you only need to say the hour. So 1, 2, 3, just a number because we have a clock word here. Ji, hour, o'clock. 13, I'm looking forward to working with you. よろしくお願いします。よろしくお願いします。So I know that we have learned this phrase already for a few times, as nice to meet you. However, it can be used in many different situations, and this is one of them. When you want to do business with someone, and you want to say, I'm looking forward to working with you, you would use よろしくお願いします. And again, it can be thought of, and again, it can be looked at as it's a pleasure working with you, I'm looking forward to working with you, take care of me, let's be nice to each other, things like that. 14, can we meet tomorrow? 明日お会いできますでしょうか? 明日お会いできますでしょうか? So this is a very polite, super polite. 15, do you have a business card? お名刺をいただけないでしょうか? お名刺をいただけないでしょうか? So 名刺 is business card. And this is again a very polite way of asking it, super polite. 16, let me give you my business card. こちらが私の名刺です。こちらが私の名刺です。Good afternoon. こんにちは。こんにちは。Good evening. こんばんは。こんばんは。Good morning. おはようございます。おはようございます。I speak a little Japanese. 少しだけ日本語が話せます。少しだけ日本語が話せます。So 少し means a little and だけ only. So only a little.
日本語が話せます。I speak only a little Japanese. 21. Shall we start? 始めましょう。始めましょう。22. I can't connect. つなげません。つなげません。23. He or she seems to have a connection problem. 彼、彼女はコネクションに問題があるそうです。彼、彼女はコネクションに問題があるそうです。So, 彼 is he, 彼女 she, or 彼 can be a guy and 彼女 can be a lady, woman. And 通信 could be used instead of connection. So you can choose, you want to say connection or 通信. 24. Let me think about it, please. 考えさせてください。考えさせてください。25. I'm sorry, could you repeat that again? すみませんが、もう一度お願いします。すみませんが、もう一度お願いします。26. He or she has experience. 彼、彼女は経験があります。彼、彼女は経験があります。経験 is experience. 27. Thank you for your interest in our company. 弊社に関心を持っていただきありがとうございます。弊社に関心を持っていただきありがとうございます。So this is again very polite. 28. How will our product be used? 当社の製品をどのように使用しますか？当社の製品をどのように使用しますか？ So when we're speaking about 当社, we're speaking about our own company. 製品 product, what we're producing. どのように how and 使用 to use. 29. How should we manage the payments? どのように支払いをすればよいでしょうか？どのように支払いをすればよいでしょうか？ 30. I'm on it. やります。やります。31. How is your family? ご家族の皆さんはご機嫌いかがですか？ご家族の皆さんはご機嫌いかがですか？ This is a very polite way of asking how is your family. 32. Tech support. 技術サポート。技術サポート。33. Draw up a contract. 契約書を作成する。契約書を作成する。So 契約書 is a contract. 34. I work in public relations. 広報の仕事をしています。広報の仕事をしています。35. I work in commerce. 商取引の仕事をしています。商取引の仕事をしています。36. I work in accounting. 会計の仕事をしています。会計の仕事をしています。37. I work at the bank. 銀行で働いています。銀行で働いています。38. I work in consulting. コンサルティングの仕事をしています。コンサルティングの仕事をしています。39. I work in exporting. 輸出の仕事をしています。輸出の仕事をしています。I work in importing. 輸入の仕事をしています。輸入の仕事をしています。41. I work in marketing.
マーケティングの仕事をしています。マーケティングの仕事をしています。42. With whom am I speaking? どちら様ですか？どちら様ですか？ or どちら様でしょうか？どちら様でしょうか？ The second way of asking is more polite. 43. On behalf of someone に代わってに代わって。44. Hold the line, please. 少々お待ちください。少々お待ちください。45. Can you call back later? 後で折り返し電話してもらえますか？後で折り返し電話してもらえますか？ 46. I will call back. 折り返し電話します。折り返し電話します。The call has been cut off. 電話が突然切れました。電話が突然切れました。48. I can't get hold of him. 彼が捕まりません。彼が捕まりません。49. He, she is coming. 彼女来ます。彼女来ます。50. Would you like to leave a message? 伝言がありますか？伝言がありますか？ 51. This is the answering machine. こちらは留守番電話です。こちらは留守番電話です。52. Please leave a message after the tone. 電子音の後に伝言をお願いします。電子音の後に伝言をお願いします。53. Dear Sir, 背景 Dear Sirs, 背景 So this is the same word and it is applicable for many occasions. Even if we say Dear Madam, it's also 背景 56. Yours faithfully, 敬具 57. Regards, 敬具 58. We acknowledge receipt of お確かに受領いたしました。お確かに受領いたしました。59. With reference to お参照するとお参照すると。60. With regard to your letter from August 5th, 8月5日のあなたの手紙によれば8月5日のあなたの手紙によれば。61. With regard to our phone conversation, 電話会議の内容によれば電話会議の内容によれば。62. Please find enclosed. 添付ファイルをご参照ください。添付ファイルをご参照ください。63. We have to call a meeting. 会議を招集しなければならない。会議を招集しなければならない。64. They scheduled the appointment for tomorrow. 先方は明日の訪問を希望です。64. They scheduled the appointment for tomorrow. 先方は明日の訪問を希望です。先方は明日の訪問を希望です。65. He confirmed his attendance. 彼は出席の意思を示しました。彼は出席の意思を示しました。66. Could you reserve the conference room? 会議室を予約しておいてもらえませんか？
会議室を予約しておいてもらえませんか ?67. Don't worry, everything is settled. ご心配なく、すべてうまくいっています。ご心配なく、すべてうまくいっています。68. I would like to present the project. プロジェクトについて私から発表を行います。プロジェクトについて私から発表を行います。69. You have the floor. どうぞ話してください。どうぞ話してください。70. That's not always the case. 必ずしもそうとは限りません。必ずしもそうとは限りません。71. It was a small misunderstanding. 少し誤解がありました。少し誤解がありました。72. The last meeting contains lots of great ideas. 前回の会議では良いアイディアがたくさん出ました。前回の会議では良いアイディアがたくさん出ました。73. They're keeping the strategy in mind. 彼らは戦略を念頭に置いています。彼らは戦略を念頭に置いています。74. When do we sign the contract? いつ契約を交わしますか？いつ契約を交わしますか？ 75. Dear 様 76. Don't hesitate to ask me. 遠慮せずに聞いてくださいね。遠慮せずに聞いてくださいね。77. I look forward to your response. First way of saying it. お返事をお待ちしています。お返事をお待ちしています。Second way to say it. ご返事をお待ちしております。ご返事をお待ちしております。So this is a more polite way of saying it. 78. Kind regards. どうぞよろしくお願いいたします。どうぞよろしくお願いいたします。79. Could you resend me that email? もう一度その E メールを送ってください。もう一度その E メールを送ってください。80. We'll make a copy. コピーをします。コピーをします。Accounts receivable. 売掛金。売掛金。82. Accounts payable. 買掛金。買掛金。83. Cash flow. キャッシュフロー。キャッシュフロー。85. Please send an email. イメールを送ってください。イメールを送ってください。86. Please speak slowly. ゆっくり話してください。ゆっくり話してください。87. We will sign the contract after changing some terms. 87. We will sign the contract after changing some terms. いくつかの点を変更し、契約を交わさせていただきます。いくつかの点を変更し、契約を交わさせていただきます。88. We accept your terms. 御社の条項に同意させていただきます。御社の条項に同意させていただきます。89. What's your job? 何の仕事をしていますか？何の仕事をしていますか？ 90. Do you want to get a coffee? コーヒーはいかがですか？コーヒーはいかがですか？ This is a very polite way of asking if you want coffee. 91. Offering a lower price.
First way, お値段を下げさせていただきます。お値段を下げさせていただきます。92. Are you authorized to sign this contract today? 今日の契約を交わすための承認はお済みですか？今日の契約を交わすための承認はお済みですか？ 93. I have to write the contract. 契約書を作成しなければなりません。契約書を作成しなければなりません。94. I have to read the contract. 契約書を読まなければなりません。契約書を読まなければなりません。95. My Japanese is not good. 私の日本語はまだ上手ではないです。私の日本語はまだ上手ではないです。まだ means not yet. 上手 to be good at something. So I'm not good at it yet. 96. What is your name? And this is a very formal way of asking it. お名前をお伺いしてもよろしいでしょうか？お名前をお伺いしてもよろしいでしょうか？ 97. I'm sorry. ごめんなさい。ごめんなさい。And a very formal way of saying it would be 申し訳ございません。申し訳ございません。98. Pardon me to interrupt. 失礼します。失礼します。So let's say you want to enter your boss's office or someone is working and you want to ask them something and you are in a Japanese office, Japanese work environment. Before asking them a question, you would need to say this. 失礼します。失礼します。99. Where are you from? どこから来ましたか？どこから来ましたか？ So this is a simple way of asking it. But a bit more formal way would be ご出身はどちらですか？ご出身はどちらですか？ And our last one, I'm going to sign the contract. 契約を交わします。契約を交わします。So in our third lesson, we will learn phrases that you can use when you go out to eat out in restaurants. So phrases for restaurants in Japanese would be called 飲食店での表現。飲食店での表現。First phrase, Where am I? ここはどこですか？ここはどこですか？ If we want to translate it very directly, taking apart the whole sentence, ここは would be here. ここは here. どこですか? Where is it? So where is it here that I am at? So where am I? Second phrase. I'm at the restaurant. そのレストランにいます。そのレストランにいます。I'm at the bar. バーにいます。バーにいます。I'm at the cafe. カフェにいます。カフェにいます。I'd like to make a reservation for some amount of people. So here we will put the number of people. で、予約をお願いします。で、予約をお願いします。So let's say here you would like for 2 people, you would say 2 people. And then で、予約をお願いします。6. Under whose name? ご予約名はどなたですか？ご予約名はどなたですか？ So who is making the reservation? 7. Could I sit at the bar? バーに座ってもいいですか？バーに座ってもいいですか？ Number 8. Can I see the menu, please?
メニューを見せてください。メニューを見せてください。9. What is the typical food of this region? この地方の食べ物は何ですか？この地方の食べ物は何ですか？ 10. What do you recommend? おすすめは何ですか？おすすめは何ですか？ So, おすすめ is recommendation. 11. I'm vegetarian. 11. I'm vegetarian. 私は菜食主義者です。私は菜食主義者です。Or you could just say 私はベジタリアンです。私はベジタリアンです。12. I'm vegan. 私はビーガンです。私はビーガンです。So this is B. 13. Do you have any vegetarian options? 菜食主義者向けの選択肢はありますか？菜食主義者向けの選択肢はありますか？ 14. I'm allergic to something. 私はのアレルギーがあります。私はのアレルギーがあります。So you need to put the name here of the thing that you are allergic to. 15. I don't eat something. 私はが食べられません。私はが食べられません。So let's say I don't eat tomatoes. 私はトマトが食べられません。私はトマトが食べられません。16. One moment, please. 少々お待ちください。少々お待ちください。17. We need more time to decide. もう少し考えさせてください。もう少し考えさせてください。18. We're ready to order. 決まりました。決まりました。Or, 決まりました can also mean we have already decided. 19. Well done. So you cannot really find a phrase that would mean exactly that in Japanese. So you can also say it in English, in katakana. Well done. Well done. 20. Rare. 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 Again, here we write it in katakana because it's not a Japanese word. 21. Can you give me something? So, something o kudasai. Something o kudasai. Let's say you want water. Mizu o kudasai. Mizu o kudasai. Can you give me water? 22. What is the dish of the day? 今日の一品は何ですか？今日の一品は何ですか？ 23. Is there a house specialty? このお店の特別メニューはありますか？このお店の特別メニューはありますか？ 24. What's in the dish? 何が入っていますか？何が入っていますか？ 25. What is included? It would also be the same phrase as we have just learned. What's inside the dish? 何が入っていますか？何が入っていますか？ 26. Does it come with a salad? サラダはついていますか？サラダはついていますか？ 27. What is the soup of the day? 今日のスープは何ですか？今日のスープは何ですか？ 28. What would you like to eat? So there are two ways that you could ask. The first way is very, very casual. You could use it with your friends.
何が食べたいですか? 何が食べたいですか? So it's a very direct question. And a very formal way of asking it would be 何を召し上がりますか? 何を召し上がりますか? 29. What would you like to drink? So the first casual way would be 何を飲みたいですか? 何を飲みたいですか? And a very formal way would be 何を召し上がりますか? 何を召し上がりますか? Formal way of asking what would you like to eat or what would you like to drink sounds exactly the same. 30. Are you all ready to order? 皆さんお決まりでしょうか? 皆さんお決まりでしょうか? 31. What would you like to order? First way of asking. 何にしますか? 何にしますか? So this is a casual way of asking it. And a very formal way would be 何になさいますか? 何になさいますか? 32. What do you want? 何にしますか? 何にしますか? 33. I'm sorry, we don't have something. 申し訳ございません。申し訳ございません。So this would be a very polite way of saying I'm sorry. Then here you would insert the name of the product that you don't have and continue with はお品切れでございます。はお品切れでございます。34. How is everything? いかがでしょうか? いかがでしょうか? 35. Is everything okay? よろしいですか? よろしいですか? 36. Enjoy your meal. どうぞお召し上がりください。どうぞお召し上がりください。37. It was delicious. おいしかったです。おいしかったです。38. This isn't what I ordered. 注文と違います。注文と違います。注文 means order. 違います is different or there is a mistake. So it is different from the order. This isn't what I ordered. 39. No thank you, I'm full. すいません。お腹がいっぱいです。すいません。お腹がいっぱいです。40. Do you have a to-go box? 持ち帰りはできますか? 持ち帰りはできますか? It can also be translated as Do you have a takeaway? Do you do takeaway orders? 41. Is the tip included? 料金にチップは含まれていますか? 料金にチップは含まれていますか? Although the sentence would be grammatically correct, because there is no tipping culture in Japan, maybe you wouldn't use this sentence so often, or maybe you wouldn't use it at all. 42. We'd like to pay together. 会計は一緒でお願いします。会計は一緒でお願いします。会計 means bill. 一緒 together. 43. We'd like to pay separately. 会計は別でお願いします。会計は別でお願いします。44. Debit or credit? デビットにしますか? それともクレジットにしますか? デビットにしますか? それともクレジットにしますか? 45. Cash 現金現金 46. The bill please.
領収書をください。領収書をください。47. I want white wine. 白ワインをください。白ワインをください。48. I want red wine. 赤ワインをください。赤ワインをください。49. She wants beer. 彼女にビールをお願いします。彼女にビールをお願いします。50. He wants water. 彼にお水をお願いします。彼にお水をお願いします。51. What are the desserts? デザートは何ですか？デザートは何ですか？ We have sushi. お寿司がありますよ。お寿司がありますよ。53. We have Japanese grilled meat. 焼肉がありますよ。焼肉がありますよ。54. I prefer to eat fried chicken. フライドチキンが好きです。フライドチキンが好きです。55. The soup of today is creamy mushroom soup. 今日のスープはマッシュルームのクリームスープです。今日のスープはマッシュルームのクリームスープです。56. Could we have bread with butter? First way of asking it would be パンとバッターをください。パンとバッターをください。Second way of asking would be パンとバッターをもらえませんか？パンとバッターをもらえませんか？ 57. Can you bring me another fork? もう一つフォークをください。もう一つフォークをください。58. Can you bring me another knife? もう一つナイフをください。もう一つナイフをください。59. Can you bring me another spoon? もう一つスプーンをください。もう一つスプーンをください。60. Can you bring me another napkin? ナプキンのもう一枚ください。ナプキンのもう一枚ください。61. Can you bring me more avocado? アボカドをもっとください。アボカドをもっとください。62. Excuse me or pardon. すいません。すいません。So you use it when you're calling some staff when you want to get their attention. Let's say when you're sitting in a restaurant. So you would say すいません。63. Anything else? So this question usually would be asked by the waiter. 他にご注文はございますか？他にご注文はございますか？ 64. Can I take your plate? So this question would also be asked by the waiter. お下げしてもよろしいですか？お下げしてもよろしいですか？ 65. Have you finished? お済みですか？お済みですか？ 66. Do you want dessert? デザートはいかがですか？デザートはいかがですか？ 67. Do you want croissant with chocolate? チョコレートのクロワッサンはいかがですか？チョコレートのクロワッサンはいかがですか？ 68. Do you want carrot cake? 人参ケーキはいかがですか？人参ケーキはいかがですか？ 69. There is a hair in my food. 髪の毛が生えていましたが、髪の毛が生えていましたが。
70. The coffee is very hot. このコーヒーは熱すぎます。このコーヒーは熱すぎます。71. My pork is cold. 豚肉が冷めてしまっていますよ。豚肉が冷めてしまっていますよ。72. My steak is raw. ステーキが生焼けです。ステーキが生焼けです。73. The broccoli is undercooked. このブロッコリーは生煮えです。このブロッコリーは生煮えです。74. My prawns are overcooked. 車エビが焦げています。車エビが焦げています。75. Can I have a soda with ice? 氷入りのソーダをください。氷入りのソーダをください。76. Is there a breakfast menu? 朝食メニューはありますか？朝食メニューはありますか？ 77. Is there a lunch menu? ランチメニューはありますか？ランチメニューはありますか？ 78. Is there a daily menu? 今日の料理のメニューはありますか？今日の料理のメニューはありますか？ 79. Is there a dinner menu? ディナーのメニューはありますか？ディナーのメニューはありますか？ 80. Is there a dessert menu? デザートのメニューはありますか？デザートメニューはありますか？デザートメニューはありますか？ 81. Pass me the salt. 塩を取ってください。塩を取ってください。82. Do you accept cards? カードは使えますか？カードは使えますか？ 83. For him. 彼に。彼に。For her. 彼女に。彼女に。84. We're going to share. 取り分けましょう。84. We're going to share. 取り分けしましょう。取り分けしましょう。85. Everything is delicious. 全部おいしいです。全部おいしいです。全部 means everything. 86. Can you give us another minute, please? もう少しお待ちください。もう少しお待ちください。87. Can you repeat it, please? もう一度お願いします。もう一度お願いします。88. Can you say that more slowly, please? もう少しゆっくり話してもらえませんか？もう少しゆっくり話してもらえませんか？ 89. Sparkling water. 炭酸水。炭酸水。90. Does it have cheese? チーズは入っていますか？チーズは入っていますか？ 91. Does it have meat? 肉が入っていますか？肉が入っていますか？ 92. Does it have nuts? 好みが入っていますか？好みが入っていますか？ 93. Is it spicy? 辛いですか？辛いですか？ 94. Is it sweet? 甘いですか？甘いですか？ 95. Is it bitter? 苦いですか？苦いですか？
96. Is it sour? 酸っぱいですか?酸っぱいですか? 97. Coffee with milk for me. ミルク入りコーヒーをください。ミルク入りコーヒーをください。98. Pizza with cheese for her. 彼女にチーズのピザをください。彼女にチーズのピザをください。99. A mojito without alcohol, please. アルコールなしのモヒートをください。アルコールなしのモヒートをください。なし means without. 100. Carbonara without meat, please. 肉抜きのカルボナーラをください。肉抜きのカルボナーラをください。抜き also means without. So in this lesson we will learn phrases that will be useful for you when you will go shopping in Japan. So phrases for shopping in Japanese. 買い物の表現。買い物の表現。1. This is the entrance. 入り口はこちらです。入り口はこちらです。So 入り口 is entrance. And こちら can mean this way or here. So 入り口はこちらです would be the entrance is this way or this is the entrance. This is the exit. 出口はこちらです。出口はこちらです。So 出口 is exit. 3. Business hours or working hours. 営業時間。営業時間。営業時間。4. The store is open. お店は開店中です。お店は開店中です。5. The store is closed. お店は閉店しました。お店は閉店しました。6. Push the door. ドアを押して。ドアを押して。Or, to make it more polite, we add please. ください. So it would sound like this. ドアを押してください。ドアを押してください。So with ください, if you have learned some grammar already, you know that this is te form of the verb 押す to push. So 押してください. Please push. 7. Pull the door. ドアを引いてください。ドアを引いてください。So 引く would be the verb to pull, and 引いて is the te form of the verb. 8. Let's go to the market. 買い物に行きましょう。買い物に行きましょう。So, literally what this would mean is, let's go and do shopping, let's go shopping, because we don't mention the word market here. So, 買い物に行きましょう。9. Let's go to the supermarket. スーパーに行きましょう。スーパーに行きましょう。So, スーパー is supermarket. 行きましょう let's go. 10. You're going to the mall. So in this sentence, we are not mentioning you. So it can be I, you, and whoever. But because we're not mentioning anyone here, let's imagine we're talking about you're going to the mall. ショッピングモールに向かいます。ショッピングモールに向かいます。11. She's going to the bakery. 彼女はパン屋に向かっています。彼女はパン屋に向かっています。So 彼女 is she or her. パン屋 is bakery because pan is bread. パン屋 So bread shop would be bakery. 12. He is going to the bakery.
彼はパン屋に向かっています。彼はパン屋に向かっています。So he would be 彼。彼。13. I need to go to the pharmacy. 薬局に行かなくてはいけません。薬局に行かなくてはいけません。So 薬局 is pharmacy. And 行かなくてはいけません is this form of grammar that says that you need to do something. Okay? 14. The boy wants to go to the toy store. 男の子はおもちゃ屋に行きたがっています。男の子はおもちゃ屋に行きたがっています。So, 男の子 is a boy. おもちゃ屋 is a toy store. 行きたがっています is a very formal form of want to go. So you can also say 行きたいです。行きたいです。But that's a very simple form. This one would be more polite. 15. The girl wants to go to the bookstore. 女の子は本屋に行きたがっています。女の子は本屋に行きたがっています。So, 女の子 is a girl. 本屋 bookstore. And then 行きたがっています again wants to go but very formal. Also, a bookstore can be called 書店. So in this sentence you can use 本屋 or 書店. If you would use 書店, the sentence would sound like this. 女の子は書店に行きたがっています。16. My mother wants to go to the clothing store. 母は服屋に行きたがっています。母は服屋に行きたがっています。So, my mother would be called haha. Haha. I know a lot of people use okasan, but that's more often used when talking about someone else's mother. And if you're talking about your own mother, it's haha. Then clothing store would be fukuya. Because fuku means clothes and ya store, so fukuya. Perfect. 17. My father wants to go to the sporting goods store. 父はスポーツ用品店に行きたがっています。父はスポーツ用品店に行きたがっています。Perfect. So 父 is your own father. And スポーツ用品店 it's sporting goods store. So here you can see 10, which is also store and it can be also called omise. But before when we were talking about bookstore, we used ya, another kanji. So this one can also be a store. 18. My boyfriend is going to the jewelry store. 私の彼氏は宝石屋に向かっています。私の彼氏は宝石屋に向かっています。So 彼氏 is boyfriend. 宝石屋 jewelry store. So we have blank を作ってくれるところを知っていますか? So we would translate it as, do you know a place where they make something? Okay, so let's do the first one. Let's say t-shirts, okay? So do you know a place where they make t-shirts? Okay, so T シャツを作ってくれるところを知っていますか? T シャツを作ってくれるところを知っていますか? Perfect. 20. Do you know a place where they sell something? So you will put this example here. So let's put here shoes. Kutsu. So do you know a place where they sell shoes? 靴を売っているところを知っていますか? 靴を売っているところを知っていますか? So do you know a place where they sell shoes? So uru is a verb to sell. But te form would be 売っている. So but te form would be 売って and then we add iru and it becomes continuous form. So do you know where they sell something?
21. Do you know of a something around here? So let's put cafe as an example. ここら辺にカフェはありますか? ここら辺にカフェはありますか? Okay. So ここら here. ここら辺 around here. 22. Do you sell cheap clothing? 安い服はありますか? 安い服はありますか? So 安い means cheap and 服 clothes. 23. Do you sell second-hand clothing? 古着はありますか? 古着はありますか? 24. Is your product fair trade? あなたの商品はフェアトレードですか? あなたの商品はフェアトレードですか? So 商品 is like product or products. And fair trade, because this is not a Japanese word, we write it in katakana as fair toredo. 25. Do you sell organic makeup? 自然化粧品はありますか? 自然化粧品はありますか? 自然 means natural or organic. 化粧品 makeup products. 26. Does the liquor store have craft beer? その酒屋にクラフトビールはありますか? その酒屋にクラフトビールはありますか? 27. It is a handicrafts shop. 手芸品の店です。手芸品の店です。手芸品 handicrafts. 28. The wine is homemade. これはホームメイドのワインです。これはホームメイドのワインです。So ホームメイド, as you can see, it's also not a Japanese word, so we write in katakana. And wine as well, we write in katakana. 29. I would like one of those, please. この中の一つをください。この中の一つをください。30. Thank you very much, sir, ma'am. どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。So, I know that a lot of you might know the phrase ありがとうございます, which also means thank you or どうもありがとうございます. And we use it to thank someone for something. But どうもありがとうございました or ありがとうございました is used when the action that you are thanking for is already completed. So let's say your teacher lend you a book or a CD, and when they're lending it to you, when they're giving it to you, you can say ありがとうございます. But when you are returning it, you can say ありがとうございました. 31. Can you pass me that, please? それを取ってください。それを取ってください。So 取る means to take. To take, but it can also mean to pass something. So それを取ってください. Could you please take that? But we can translate it as can you pass me that, please? So 取る and 取って is te form. 32. Give me one, please. 一つください。一つください。33. I want this or that. So if I want this, it would be これをください。これをください。If I want that, then it would be あれをください。あれをください。34. I don't like this one very much. そんなに好きじゃないです。そんなに好きじゃないです。35. I love this one. めっちゃ好きです。めっちゃ好きです。So めっちゃ is like a lot, so much. It's just like, I don't know, たくさん. But めっちゃ is used in spoken language.
And when you're really excited, like めっちゃ好きです. I like it so much. 36. I like those ones over there. あっちにあるあれが好きです。あっちにあるあれが好きです. So, あっちに is over there. ある、あっちにある. So, over there is. Over there is. ある to be, to exist. あれが those ones. So, over there, those ones. So those ones over there, 好きです. I like. So I like those ones over there. 37. We ran out of something. So let's say pens. ペンは品切れです。ペンは品切れです. So 品切れ means ran out of. 品切れです. 38. We don't have that anymore. それはもう売っていません。それはもう売っていません。それは is that. それ。もう already, anymore. 売っていません is not being sold. 39. Change this one for me, please. 39. Change this one for me, please. これは交換してください。これは交換してください。交換 means exchange or change. And then it's usually 交換する. It's a noun going together with the irregular verb する. So the te form for する is して. So please do it. 交換してください. 40. Quality products. 品質の良い製品。品質の良い製品. 41. I prefer luxury products. 私は高級品が好きです。私は高級品が好きです。42. The suit is expensive. 高いスーツですね。高いスーツですね。高い means expensive. スーツ suit. This is art, and ne is used when you want someone to agree with you. It's like, oh, that suit is expensive, isn't it? 43. The shirt is pretty or cute. かわいいシャツです。かわいいシャツです。44. The dress is elegant. エレガントなドレスです。エレガントなドレスです。So both the word elegant and dress are foreign words, so they're written in katakana. 45. The purse is affordable. この財布はお値打ちです。この財布はお値打ちです。So 財布 is wallet or purse, and お値打ち affordable. 46. The ring is beautiful. 素敵な指輪ですね。素敵な指輪ですね。素敵 nice or beautiful. I know that beautiful can also be 綺麗, but when we're talking about a ring, it's better to use the word 素敵. And 指輪 is ring. 47. The necklace is ugly. I want to pay attention here. Japanese people wouldn't say it that directly, ever. So I think it's useful for you to know the word ugly, but they wouldn't say it that directly. They would probably not say it even if they thought so. ぶっかこなネックレスですね。ぶっかこなネックレスですね。48. The pants are cheap. 安いズボンですね。安いズボンですね。安い cheap ズボン pants. 49. The blouse is made of cotton. 綿のブラウスです。綿のブラウスです。綿 is cotton and blouse is ブラウス。ブラウス。50. The belt is made of leather. 革製のベルトです。革製のベルトです。
So kawase is leather and beruto is belt. 51. The sweater is made of wool. Yomo no seita desu. Yomo no seita desu. So yomo is wool. 52. The fabric is velvet. Berbetto no kiji desu. Berbetto no kiji desu. So berbetto is velvet and kiji is fabric. 53. I like flannel shirts. Neru shatsu ga suki desu. Neru shatsu ga suki desu. 54. What is your shirt size? Shatsu no saizu wa ikutsu desu ka? Shatsu no saizu wa ikutsu desu ka? 55. What size pants do you wear? Haiteiru zubon no saizu wa ikutsu desu ka? Haiteiru zubon no saizu wa ikutsu desu ka? So, this is a bit tricky here. So, haiteiru, wearing something below your waist. So, haiteiru zubon, the pants that you are wearing, what size are they? So, it's the same as asking what size pants do you wear in general. 56. What shoe size do you wear? 履いている靴のサイズはいくつですか? 履いている靴のサイズはいくつですか? 靴 shoes. 57. Can I try it on? 試着できますか? 試着できますか? 試着 is trying on. 58. I wear a small size. S サイズを着ています。S サイズを着ています。So right here, we don't say just S. We say S, S. 59. I wear a medium size. M サイズを着ています。M サイズを着ています。60. I wear a large size. L サイズを着ています。L サイズを着ています。So L would be pronounced as L. L. 61. It fits or it suits me well. ちょうど良いです。ちょうど良いです。Or ちょうどいいです。ちょうどいいです。Because this can be read yoi or i. 62. It doesn't fit or it doesn't suit me well. あまりよくありません。あまりよくありません。63. It's too big on me. 私には大きすぎます。私には大きすぎます。So, 私には for me, 大きい。大きい is big, but 大きすぎる means too big. So, 大きすぎます is too big. 64. It's too tight here. きつすぎます。きつすぎます。So きつ or きつ it means tight, but きつすぎます would mean it's too tight. 65. The pants are tight. ズボンがきつい。ズボンがきつい。66. The shirt is loose. シャツがダブダブです。シャツがダブダブです。So ダブダブ is a onomatopoeia and it's just expressing the feeling of, you know, when the shirt is loose or something is loose on you. 67. How much is this? いくらですか? いくらですか? Or これはいくらですか? これはいくらですか? 68. How much are you asking for this? いくらなら買いますか? いくらなら買いますか? 68. For how much would you buy it? いくらなら買いますか? いくらなら買いますか? 69. What is the lowest price you can give me? いくらなら売ってくれますか? いくらなら売ってくれますか? 70. It's very expensive. 高すぎます。高すぎます。So as I mentioned before, verb すぎる means too much.
71. It doesn't cost much. そんなに高くないです。そんなに高くないです。72. Can you give me change for 2,000 yen? 2000円札でお釣りをください。2000円札でお釣りをください。73. Do you have change? お釣りはありますか？お釣りはありますか？ So as you can already tell, お釣り means change. 74. Give me coins, please. 硬貨でください。硬貨でください。硬貨 is coins. 75. Can I pay with coins? 硬貨で払ってもいいですか？硬貨で払ってもいいですか？ So, 払う means to pay. 払って is て form. And we have this sort of grammar where it's てもいいですか? Can I do something? Asking for permission or just checking. 76. Is it possible to pay with credit card? クレジットカードで払えますか？クレジットカードで払えますか？ 77. I prefer to pay with a debit card. デビットカードで払いたいです。デビットカードで払いたいです。78. I'll pay with cash. 現金でお願いします。現金でお願いします。So directly it would be please in cash because お願いします means please. 現金 cash. 79. Can you give me a discount? 割引はありませんか？割引はありませんか？ 80. Can you give me a discount if I buy something? もし something を買えば割引してくれますか？もしを買えば割引してくれますか？ 81. Give me 3 for 2,000 yen. 2000円で3つ売ってください。2000円で3つ売ってください。82. But over there it costs 1,200 yen. 向こうでは1200円でした。向こうでは1200円でした。83. Are there any sales? 割引セールはありますか？割引セールはありますか？ 84. The other woman would sell it to me for 1,200 yen. 他の女性なら1200円で売ってくれるのに。他の女性なら1200円で売ってくれるのに。So, 他 means other. 女性 woman or lady. なら if it's that person 1200円で売ってくれる she will sell it. 85. Okay, I'll sell it to you for 1,000 yen. はい、では1000円でお売りしましょう。はい、では1000円でお売りしましょう。86. What is the final price? 結局いくらになりますか？結局いくらになりますか？ 87. I live in Japan and I get a salary. 私は日本に住んで給料をもらっています。私は日本に住んで給料をもらっています。88. I know how the prices are here. 私には相場がわかってますよ。私には相場がわかってますよ。89. Last week you told me another price. 先週は違う値段だったじゃないですか。先週は違う値段だったじゃないですか。So 先週 means last week. 違う different. 値段 price. 90. The prices are different. 値段が変わってますよ。値段が変わってますよ。91. Yesterday it was a cheaper price. 昨日はもっと安かったじゃないの。昨日はもっと安かったじゃないの。92. I love to go shopping. 買い物がめっちゃ好き。買い物がめっちゃ好き。93.
I don't like to go shopping. 買い物は好きじゃない。買い物は好きじゃない。As you noticed, 93 and 92, they were short forms. So if you want to make it more polite, you can say じゃありません or じゃないです。94. Do you have a bigger size? もっと大きいサイズはありませんか？もっと大きいサイズはありませんか？ 95. How many sizes do you have? 何種類のサイズがありますか？何種類のサイズがありますか？ 96. Your products are broken. これは壊れています。これは壊れています。But if you're talking about clothes or 服の場合、you would say これは破れています。これは破れています。Because if it's 壊れています, it's broken. But for clothes, it's like it has a scratch or something, you know? 97. What is your return policy? どのような返品条件ですか？どのような返品条件ですか？ 98. Do you ship to the US? アメリカまで配送していますか？アメリカまで配送していますか？ So 配送 is shipping and US is アメリカ。アメリカ。99. How much is shipping? 配送料はいくらですか？配送料はいくらですか？ 100. Can I exchange this? 交換してくれますか？交換してくれますか？ So in this lesson we will learn phrases for school or 学校での表現。学校での表現。So 学校 here means school. 1. I need help or help me please. 手伝ってください。手伝ってください。So the verb 手伝う means to help, and this is 手 form 手伝って and ください as you already know means please. 2. Do you need help? 手伝いましょうか？手伝いましょうか？ 3. Is she here? 彼女はここにいますか？彼女はここにいますか？ So 彼女 means she or her. ここに、ここ here いますか？ Is she here? 4. She is not here. 彼女はいません。彼女はいません。5. Good luck. 頑張ってください。頑張ってください。6. Do you understand it? わかりますか？わかりますか？ 7. I don't understand. わかりません。わかりません。8. You have to do your homework. あなたは宿題をしなければいけません。あなたは宿題をしなければいけません。So あなたは is you, but it's very direct, so you don't have to use it all the time. 宿題 homework しなければいけません means you have to do it. 9. I have to do my homework. 私は宿題をしないといけません。私は宿題をしないといけません。So 私は I 宿題 homework しないといけません So this is a shorter form of saying しなければいけません Actually, you don't have to use いけません If you're talking informally, you can just say 私は宿題をしないと That would be informal. 10. I forgot. 忘れました。忘れました。So this is from the verb to forget. 忘れる。忘れる。11. What did you say? 何と言いましたか？何と言いましたか？ 12. I said. So something と言いました。
と言いました。13. I love having her, him in my class. So her would be 彼女, him would be 彼. So I will give you example with 彼女。彼女が私のクラスにいるのが本当に好きです。彼女が私のクラスにいるのが本当に好きです。私のクラス my class, in my class 私のクラスにいるのが the fact that she's here いる to be, to exist いるのが本当に really 好きです like, so I really like or I love having her or him in my class. 14. I think he or she needs more help. Again, he would be 彼, she would be 彼女. I will give you an example with 彼, with he. 彼は助けが必要だと思います。彼が助けが必要だと思います。助け means help. 必要 is important or essential. だと思います。I think so. と思う。と思う。expressing your opinion. と思います。One more time. 彼は助けが必要だと思います。15. He or she didn't turn anything in. 彼 he 彼女 she. I will give you an example with 彼。彼は何も提出しなかった。彼は何も提出しなかった。何も nothing or anything. 提出する to turn in. 16. I would like to go over your grades with you. 16. I would like to go over your grades with you. あなたの成績について話したいと思います。あなたの成績について話したいと思います。あなたの your 成績 grades について about concerning 話したい want to talk と思います I think. So I want to talk I think would translate as I would like to go over or I would like to talk. 17. Speak louder. もっと大きな声で話してください。もっと大きな声で話してください。もっと more 大きな big 声 voice. So in a bigger voice 話して please speak ください。Please speak in a louder voice. Please speak louder. 18. Lower your voice. 声を小さくしてください。声を小さくしてください。19. Have a good day. じゃあね、良い一日を過ごしてください。じゃあね、良い一日を過ごしてください。So, じゃあね is like see you later. 良い一日を、良い good 一日 one day all day. So good one day 過ごしてください。Please spend. So please have a good day. Please spend a good day. 20. What does something mean? So we would put something here. はどういう意味ですか Something はどういう意味ですか意味 means meaning. So what kind of meaning is it? For example, let's say we have a Japanese word tenki, weather. Tenki はどういう意味ですか So what does tenki mean, right? 21. Sit down. おかけください。おかけください。22. Stand up. お立ちください。お立ちください。23. What is the problem? 何か問題ですか何か問題ですか 24. Is it hard for you? 難しいですか難しいですか難しい means difficult or hard. 25. Is it easy for you? 簡単ですか簡単ですか簡単 means easy or simple. 26. He or she misses classes a lot.
or misses a lot of classes. So they skip classes. So 彼, he, or 彼女, she, I will give you an example with she with 彼女。彼女は欠席が多い。彼女は欠席が多い。So this is quite direct and maybe a bit impolite. So at the end, if you add this, it would sound more polite. Like 彼女は欠席が多いです。27. How much English do you know? どれくらい英語ができますか？どれくらい英語ができますか？ 28. I speak a little Spanish. スペイン語が少し話せます。スペイン語が少し話せます。Here you can put Japanese. So 日本語が少し話せます。I speak a little Japanese. 29. Be still. じっとしていなさい。じっとしていなさい。30. Turn around. 振り返りなさい。振り返りなさい。31. Please try. やってみてください。やってみてください。32. Watch your language or watch your mouth. Watch what you're saying. So 舌 would be tongue and 口 would be mouth. So let's say 口。口をちゃんと見て。口をちゃんと見て。33. Face front. 正面。正面。34. Spit out your gum. 歯茎を出して。歯茎を出して。You cannot ください here to make it more polite. 35. Raise your hand. 手を挙げてください。手を挙げてください。36. May I go get some water? 水を飲みに行っていいですか？水を飲みに行っていいですか？ 37. May I go to the toilet? トイレに行っていいですか？トイレに行っていいですか？ 38. Bring me your work. 課題を提出してください。課題を提出してください。39. Are you hungry? お腹が空きましたか？お腹が空きましたか？お腹 is your stomach. 40. Are you sleepy? 眠たいですか？眠たいですか？ 41. Are you thirsty? 喉が渇きましたか？喉が渇きましたか？ 42. Are you cold? 寒いですか？寒いですか？ 43. Are you hot? 暑いですか？暑いですか？ 44. Have you finished the homework? 宿題を終わりましたか？宿題を終わりましたか？ 45. Don't eat in class, or it is not allowed to eat in class. 教室で食べてはいけません。教室で食べてはいけません。46. Don't drink in class. 教室で飲み物を飲んではいけません。教室で飲み物を飲んではいけません。47. Let's get started. さあ、始めましょう。さあ、始めましょう。So さ is used in spoken language a lot. It's like, okay, let's do something. 48. Where's your book? 教科書はどこですか？教科書はどこですか？教科書 means your student book. 49. Where's your homework? 宿題はどこですか？宿題はどこですか？ 50. May I sharpen my pencil? 鉛筆を削ってもいいですか？鉛筆を削ってもいいですか？ 51. This is the list of materials I need in this class. 授業で必要な資料の一覧です。授業で必要な資料の一覧です。授業
class. 必要 important, essential. 資料 materials. 一覧 list. 52. Help me understand what you want to say. 何が言いたいのかもう少し教えてください。何が言いたいのかもう少し教えてください。もう少し more, like a little bit more 教えてください。Please explain more. What do you want to say? 53. We have an exam today. 今日はテストをします。今日はテストをします。Or today we will have a test, or we will do a test. 54. Don't run. 走ってはいけません。走ってはいけません。It can also be translated as it is not allowed to run. Or 走らないでください。走らないでください。Please don't run. 55. Don't push. 押さないでください。押さないでください from the verb 押す to push. Or it is not allowed to push. 押してはいけません。押してはいけません。56. We often work in groups. 私たちはよくグループ学習をします。私たちはよくグループ学習をします。私たちはよく often グループ group 学習 like school work, 57. I know you can do it. あなたならできますよ。あなたならできますよ。あなたならできますよ。It's like if it's you, you can do it. I know you can do it. 58. I will figure it out. 明らかにしてみせましょう。明らかにしてみせましょう。59. How do you feel? どう感じますか？どう感じますか？どう means how, and 感じる is the verb to feel. どう感じますか？ 60. Do you have friends in this class? クラスに友達がいますか？クラスに友達がいますか？ 61. Can I copy your homework? 宿題を写させてくれませんか？宿題を写させてくれませんか？ 62. No, you can't copy my homework. ダメですよ。宿題を写してはいけません。ダメですよ。宿題を写してはいけません。ダメですよ it's like no you can't, it's forbidden. ダメ。宿題 homework 写してはいけません。It shouldn't be copied or you shouldn't copy. 63. Is the exam difficult? 試験は難しいですか？試験は難しいですか？試験 means exam and 難しい is adjective for difficult. 64. The exam is very easy. 試験はとても簡単ですよ。試験はとても簡単ですよ。So 試験 exam とても very much, very 簡単 easy. So the exam is very easy. 65. When does the school start? 学校はいつからですか？学校はいつからですか？ It's when, いつから from when. So when does it start? 66. When does the school finish? 学校はいつまでですか？学校はいつまでですか？ It's when まで up until. So until when is it? From to. So から would be from まで until. 67. What time is the class? その授業は何時からですか？その授業は何時からですか？ So その that class 授業 lesson or class 何時 what hour から from. So from what hour is it or at what time does it start? 68. Class starts at 3. 授業は3時からです。授業は3時からです。
69. Class ends at 6. 授業は6時までです。授業は6時までです。So we can translate it as class ends at 6 or class is until 6 o'clock because we use made up until. 70. How long is the class? 授業はどれくらいですか？授業はどれくらいですか？ So how long is the class? You can also use nagai for long literally. 71. The class lasts 2 hours. 授業は2時間です。授業は2時間です。So before we use only 2時 so at 2 o'clock, but this is the amount of 2 hours, the duration of time. Something lasts for 2 hours. So then we use 時間. You could also use the verb かかる to last. So you could say 授業は2時間かかります. It lasts for 2 hours. That also works. 72. The class is fun. その授業は楽しいです。その授業は楽しいです。So 楽しい means fun. 73. The class is boring. その授業はつまらないです。その授業はつまらないです。つまらない means boring. 74. The class is interesting. そのクラスは面白いです。そのクラスは面白いです。So for the word class, you can use 授業 or you can use クラス。And 面白い means interesting. In some contexts, it may also mean funny. 75. Remember to do it the best you can. 最善を尽くすことを忘れないでくださいね。最善を尽くすことを忘れないでくださいね。76. The teacher is nice. その先生は良い感じです。or その先生はいい感じです。It's like, oh, this teacher, it's like a nice feeling around him. Or you could only say, その先生はいいです。その先生は良いです。77. The teacher is mean. その先生は意地悪です。その先生は意地悪です。So 意地悪 could be mean, it could be also evil. 78. Raise your hand if you have a question. 質問があれば手を挙げてください。質問があれば手を挙げてください。So 質問 is question. あれば is a grammar form which means if something will happen. So if you have a question, raise your hand. 手を挙げてください。79. Very good. とても良いですね。or とてもいいですね。80. Silence please. 静粛にお願いします。静粛にお願いします。81. Repeat what I say. 私が言ったことを繰り返してください。私が言ったことを繰り返してください。82. Do you understand the rules? 規則を分かっていますか？規則を分かっていますか？ 83. Wait for your turn. あなたの順番まで待ってください。あなたの順番まで待ってください。So you can use あなた or you can skip it because sometimes it can be a bit impolite or too direct. 順番 turn. Your turn. 84. Don't run in the hall. ホールで走ってはいけません。ホールで走ってはいけません。Here you could also say ホールで走らないでください。ホールで走らないでください。85. Do you know the answer? 答えがわかりますか？答えがわかりますか？ 86. My favorite subject is math. 好きな教科は数学です。好きな教科は数学です。好きな something I like 教科 subject 数学 math. 87. My favorite subject is English. 好きな教科は英語です。
好きな教科は英語です。So, 英語 is English. 88. My favorite subject is PE. 好きな教科は体育です。好きな教科は体育です。体育 is PE. 体育 is PE. 89. My least favorite class is language. 言語の授業が嫌いです。言語の授業が嫌いです。言語 language, foreign language. 90. My least favorite class is history. 歴史の授業が嫌いです。歴史の授業が嫌いです。歴史 history. 歴史 history. 91. My least favorite class is art. 図工の授業が嫌いです。図工の授業が嫌いです。図工 art. 92. What do you want to study at university? 大学で何を勉強したいですか？大学で何を勉強したいですか？大学 university 何 what 勉強したい want to study. 93. I'm going to study graphic design. グラフィックデザインを勉強するつもりです。グラフィックデザインを勉強するつもりです。94. I study Spanish. スペイン語を勉強しています。スペイン語を勉強しています。So this is continuous form. It means I'm also doing it currently. You can put here 日本語 if you want Japanese. I study Japanese. 日本語を勉強しています。95. You study IT. あなたは IT を勉強しています。あなたは IT を勉強しています。96. I have good grades. 良い成績を収めました。良い成績を収めました。97. You have bad grades or not good grades. あなたは成績が良くない。あなたは成績が良くない。Because with the short form, you can add des at the end. あなたは成績が良くないです。98. I failed my exam, so we have two ways to say it. The first one is 受験に失敗しました。受験に失敗しました or 試験に落ちました。試験に落ちました。受験に失敗しました is like I failed my exam. But 試験に落ちました means the same, but it's like I fell, 落ちる。I fell, I also failed my exam, so they're very similar. 99. I passed my exam, so the first way to say it would be 受験に合格しました。受験に合格しました。or 試験を通りました。試験を通りました。100. I haven't studied for the exam tomorrow. 明日の試験勉強をまだしていません。明日の試験勉強をまだしていません。However, before starting out, I would like to tell you something about our slides. In each slide, we will have 3 or 4 ways to write down the same word. The first way will be the word written in kanji, if it has a kanji. The second way will be writing the same word in hiragana. The third way, writing it in Latin letters or in romaji. And the last one is the meaning written in English. Are you ready? Let's go. So our first word is ima. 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 Now, let's look at the example. 今どこにいますか？今どこにいますか？ Where are you now? 今忙しいですか？今忙しいですか？ Are you busy now? Our second word is 今日。今日。今日。Today.
今日空いていますか？今日空いていますか？ Are you free today? 今日は水曜日です。今日は水曜日です。Today is Wednesday. Our third word is 昨日、昨日、昨日、yesterday。昨日何をしましたか？昨日何をしましたか？ What did you do yesterday? 昨日東京に行きました。昨日東京に行きました。Yesterday I went to Tokyo. Our fourth word is 明日、明日、tomorrow。明日、雨が降るそうです。明日、雨が降るそうです。It seems like it will rain tomorrow. 明日、何曜日ですか？明日、何曜日ですか？ What day of the week will be tomorrow? 曜日 means day of the week. So that's why it means like we could ask what day will be tomorrow or what day is it tomorrow. But when someone asks this question, we will know that it means what day of the week will be tomorrow. Our fifth word is あさって、あさって、あさって、the day after tomorrow。あさってから旅行に行きます。あさってから旅行に行きます。I will go on a trip from the day after tomorrow. Our sixth word is the day before yesterday. おととい、おととい、おととい。おとといはとても忙しかったです。おとといはとても忙しかったです。I was very busy the day before yesterday. And although we don't write 私は or I or me at the beginning, if you are saying it by yourself, then we kind of know from the context that you're talking about yourself. That's why we are translating it as I was very busy the day before yesterday. Our seventh word is 時間、時間、時間、time or amount of time. 3時間待ちました。3時間待ちました。I waited for 3 hours. So in this sense, 時間 means amount of time that you waited for. じ、じ、じ、hour。今何時ですか？今何時ですか？ What time is it now? 午後4時です。午後4時です。It's 4 p.m. Our ninth word is minute. 分、分、分 or 分、分、分. The pronunciation will depend on the word that it will go with. Let's look at examples. 15分、15分 15 minutes.
or 16分 16分 16 minutes. Our 10th word is month. 月 月 月 or 月 月. The pronunciation will also depend on the word that it will go with. So let's take a look. 何月ですか? 何月ですか? What month is it? 1月です。1月です。It's January. 今日は月曜日です。今日は月曜日です。Today is Monday. And if we take a look, in this context, when we use month with the word yobi for day of the week, we pronounce it as getsu. Getsu. Very good. And our 11th word is year. Toshi. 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 Or nen. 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 Very good. 今年の花見はどうでしたか? 今年の花見はどうでしたか? How was this year's cherry blossom viewing? Or how was this year's hanami? 去年の誕生日は最高でした。去年の誕生日は最高でした。Last year's birthday was amazing. And in this sentence, year is written as nen. Nen. Very, very good. 時々時々時々 sometimes or from time to time. Let's look at the example. 私は時々テニスをします。私は時々テニスをします。I play tennis from time to time. 時々映画館に行きます。時々映画館に行きます。I go to the cinema from time to time. Our 13th word is たまに。たまに。Once in a while, occasionally, so not so often. 私はそれをたまに使います。私はそれをたまに使います。I occasionally use that. ワインをたまに飲みます。ワインをたまに飲みます。I occasionally drink wine. 14th. 後で、後で、後で or later. 宿題の後で友達と遊びに行きます。宿題の後で友達と遊びに行きます。After finishing homework, I'll go out with my friends. But as you can see, 宿題の後で So although we translate it as after finishing homework, what it's actually written here is that after homework. So you have to kind of translate it in your own head, and it's not always very direct. 仕事の後でパーティーがあります。仕事の後でパーティーがあります。There is a party after work. よく
よく よく often 私はよくここに来ます。私はよくここに来ます。I come here often. よくピザを食べます。よくピザを食べます。I often eat pizza. 普通普通普通 usually, normally 普通に昼ご飯に何を食べますか？普通に昼ご飯に何を食べますか？ What do you usually have for lunch? 彼女は普通に働いています。彼女は普通に働いています。She is working normally. あまり、あまり、あまり。Well, word amari, it has many meanings. And as you can see, the first one is few or not a lot. And then can mean seldom or not so often. あまり好きじゃないです。あまり好きじゃないです。I don't really like it. So it's not really a common way for Japanese people to say I don't really like it because it's very direct. However, you can use it among your friends, and it means amari in this situation means not really, not so much. 私は友達にメールをあまりしません。私は友達にメールをあまりしません。I don't often email my friends. いつも、いつも、いつも、いつも何にしますか？いつも何にしますか？ What do you always have? We use this situation usually in restaurants when we're going out with our friends, and we ask them, what do you usually have here, or what do you usually eat? いつも珍しいことを書いています。いつも珍しいことを書いています。I always write unusual things. 19th 毎日毎日毎日 It means every day, but I would like you to pay your attention to right here, which is my. So my means every, and we will use it in many words. In this case, we use it with the word day, nichi, and it means every day. 毎日仕事があります。毎日仕事があります。I have work every day. And here you can see my with another word, which is morning, asa. My asa. My asa. Every morning. 毎朝朝ごはんを作ります。毎朝朝ごはんを作ります。I make breakfast every morning. 21. 毎週毎週毎週 every week. 毎週テストがあります。毎週テストがあります。I have a test every week. And 毎月毎月
every month. 毎月日本に行きます。毎月日本に行きます。I go to Japan every month. Or 毎月ディズニーランドに行きます。毎月ディズニーランドに行きます。I go to Disneyland every month. Out adjectives, or in Japanese, 形容詞。形容詞。So let's go. きれい。きれい。きれい means beautiful. きれいな女性です。きれいな女性です。A beautiful girl. きれいですね。きれいですね。It's beautiful. いい。いい。いい。いいですね。いいですね。You will hear this phrase very often in Japan. いいですね。That's a very, very common reaction for Japanese people. 25. おいしい。おいしい。おいしい。or うまい。うまい。うまい means delicious. But how are these two different? Well, おいしい is more soft and maybe more polite, and usually girls use it or people in formal situations. And うまい is used more by males, by men. So we can say うまい. And also, if somebody says うまい, that's like the highest level of delicious. It means that it's super, super, super delicious. Let's take a look at our examples. おいしい寿司です。おいしい寿司です。It's delicious sushi. うまいですね。うまいですね。It's so delicious. 26. 懐かしい。懐かしい。懐かしい。Nostalgic. I know that we don't use this adjective so often in English, but in Japanese it's also a very common reaction. So let's take a look. この味は懐かしいです。この味は懐かしいです。This taste is nostalgic, or this taste brings back a lot of memories. For example, from your childhood, if it's a dish that you used to eat very often. 駅で昔の友達に会った。とても懐かしかった。I met an old friend at the station. It was very nostalgic. 駅で昔の友達に会った。とても懐かしかった。27. Cute. かわいい。かわいい。かわいい。リオさんはかわいいだけでなく頭も良い。リオさんはかわいいだけでなく頭も良い。Rio is not only cute but also smart. かわいいワンピースです。かわいいワンピースです。It's a cute dress. かわいい猫ですね。かわいい猫ですね。It's a cute cat. 28.
忙しい、忙しい。busy。最近忙しくなりました。最近忙しくなりました。I became busy lately. 忙しい時期です。忙しい時期です。It's a busy time or it's a busy period of time. 29. 眠い、眠い。sleepy。眠いですか？眠いですか？ Are you sleepy? I hope you're not. So let's go to our next example. 眠くなりました。眠くなりました。I became sleepy. 30. 最高、最高。Best, wonderful, great. 最高な友達です。最高な友達です。You are a great friend. これが最高。これが最高。This is the best. 31. 珍しい。珍しい。unusual。珍しい写真です。珍しい写真です。It's an unusual photo. 珍しいことじゃないよ。珍しいことじゃないよ。It's not an unusual thing. 32. 暑い、暑い。hot。今日は暑いですね。今日は暑いですね。It's hot today. 外は暑いですか？外は暑いですか？ Is it hot outside? 寒い、寒い。cold。昨日は寒かったです。昨日は寒かったです。Yesterday was very cold. 今日は寒いですね。今日は寒いですね。It's cold today. 34. 暖かい、暖かい。warm。暖かいセーターですね。暖かいセーターですね。It's a warm sweater. だんだん暖かくなります。だんだん暖かくなります。It's becoming warmer and warmer. 35. 冷たい、冷たい、冷たい。cold, but not as cold as 寒い。A little bit less cold. 手は冷たいです。手は冷たいです。Hands are cold. 36. 明るい、明るい、明るい。bright。明るい色が好きです。明るい色が好きです。I like bright colors. 37. 暗い、暗い、暗い。dark。暗いから電気をつけてください。
暗いから電気をつけてください. Turn on the light because it's dark. 暗いところは危ないです. 暗いところは危ないです. Dark places are dangerous. しょっぱいしょっぱいしょっぱい salty. しょっぱいのが大好きです. しょっぱいのが大好きです. I love salty food. So right here I wrote I love salty food. Although in this sentence there's no word describing food or writing about food, but if we say it in this matter, しょっぱいのが大好きです, it means that we are talking about food or salty things in general. このスープはしょっぱすぎて飲めない. このスープはしょっぱすぎて飲めない. This soup is too salty. I can't drink it. So, right here, we have しょっぱ. So, we don't have I at the end, because before I told you it's しょっぱい, but it's because of the grammar structure that goes with sugi, which means too much of something. So that's why we don't have an I here, or I. 39. 酸っぱい酸っぱい酸っぱい sour. あのお菓子は酸っぱいです。あのお菓子は酸っぱいです。That candy is sour. レモンはめっちゃ酸っぱいです。レモンはめっちゃ酸っぱいです。Lemon is really sour. 40. 苦い苦い苦い bitter. 苦いソースを使いません。苦いソースを使いません。I don't use bitter sauce. 41. 辛い辛い hot or spicy. 魚はちょっと辛いですね。魚はちょっと辛いですね。The fish is a bit spicy. So here I would like to also draw your attention. So there's the word ちょっと. So ちょっと can mean a little bit, slightly. In some situations it can mean a lot. So even if we say that the fish is a bit spicy, in this situation you would have to understand that it is quite spicy. Rather spicy. Okay, next one. 辛いのは苦手です。辛いのは苦手です。I cannot have spicy things or spicy food. Of course, in this sentence, although we don't mention food, but what we mean by this, again, we mean food. And 苦手, it means that you cannot handle something or that you are not good at something. So in this case, I cannot eat spicy food. I'm not good with spicy food, right? Okay, let's go. 42. 高い高い高い expensive. この財布は高いです。この財布は高いです。This wallet is expensive. 高くないですか？高くないですか？ Isn't it expensive? 43. 安い安い cheap. 映画のチケットは安いです。映画のチケットは
安いです。Movie tickets are cheap. あの本は安かったです。あの本は安かったです。That book was cheap. So I would like you to look here. So before I told you that it's yasui, but here we have yasukatta. So please don't get confused. It is the same word, but in Japanese, adjectives, they have tenses, and this is the past tense of the adjective yasui. 44. 早い早い早い fast or early. 友達はとても早いです。友達はとても早いです。Friend is really fast. 私は走るのが早いです。私は走るのが早いです。I run fast, or I'm very fast at running. 45. 遅い遅い遅い slow or late. 彼女はいつも返事が遅い。彼女はいつも返事が遅い。She always replies late. 彼は遅いですね。彼は遅いですね。He is a bit late. Or you could say he's quite slow or a bit slow, but usually when someone says 遅いですね, it means that someone is being late. 46. 楽しい楽しい fun or happy. 楽しいことを考えろ。楽しいことを考えろ。Let's think about something fun. 旅行は楽しかったです。旅行は楽しかったです。The trip was fun. And again here, we have the past tense of 楽しい, of fun. 47. 元気元気 lively or energetic. お元気ですかお元気ですか How are you? 元気な男の子です。元気な男の子です。The boy is energetic. What an energetic boy. 48. 短い短い short. 昨日の会議は短かったです。昨日の会議は短かったです。Yesterday's meeting was short. 私の髪は短いです。私の髪は短いです。My hair is short. 長い長い長い long. 友達は長い間スペインにいます。友達は長い間スペインにいます。My friend is in Spain for a long time. What we can see from the context is that, well, my friend has been living in Spain for a long time. But we don't use the verb to live here. 長い時間待ちました。長い時間待ちました。I waited for a long time. 50. 同じ同じ same. 私も同じです。私も同じです。The same for me. 同じですか
同じですか? Is it the same? 51. 簡単簡単 easy 簡単な質問です簡単な質問です It's an easy question このパンは簡単に切れますこのパンは簡単に切れます This bread is easy to cut 52. 難しい難しい難しい difficult 私は先生に難しい質問をしました私は先生に難しい質問をしました I asked the teacher a difficult question難しいテストです。難しいテストです。It's a difficult test. 53. 悪い。悪い。悪い。bad. 気持ち悪いです。気持ち悪いです。I feel sick.悪かったです。悪かったです。It was my bad. We use this phrase when we do something wrong and we want to apologize. So before apology itself, we would say, oh, it was my bad. It was my fault. 悪かったです。54. 古い。古い。古い。old 古い車です。古い車です。It's an old car. 私は古いものを捨てます。私は古いものを捨てます。I throw away old things. 55. 私。私。watashi. I or me. This is the most common way to say I or me. It is used both by females and males, and you will never be wrong while using it. So let's look at some examples. 私は嬉しいです。私は嬉しいです。I am happy. 私はイタリア人じゃないです。私はイタリア人じゃないです。I am not Italian. 56. 俺、俺、俺。This one means the same, I or me, but it is used mostly by males or by boys they use it when they talk to people that they are very close with. So for example, high school students, when they are friends, they use it among each other, or maybe some guys that are friends. So let's look at some examples. 俺は行きます。俺は行きます。I'll go. 57. 僕。僕。僕. This one also means I or me, but it is used by males, and it is kinda in the middle. If we look at formality, it's in the middle, so it's not too impolite, not too polite, and this is the most common way for guys to say I or me. 僕は電話します。僕は電話します。I'll call. 58. あなた。あなた。あなた。You. So this one means you, but you have to be careful with this one because if you're speaking to someone older than you or someone higher in status than you, I would not recommend to use it.
So you should use it only with people that you're familiar with. あなたならできる。あなたならできる。You can do it. Or if you look at the sentence, あなたなら, if it's you, できる, can do, able to do. So it means basically if it's you, I know that you'll be able to do it. So you can do it. 59. Sun. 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 So maybe you have heard of this one. It's something that we use after saying someone's name. So when before we talked about saying anata, you, but it's quite informal and it actually might offend someone if they're older than you or higher in status. So I would always recommend to not say you, but to say someone's name and add san after that, because san is like Mr., Mrs., Mrs., and it's basically a very generic thing that you say after someone's name, and you will always be polite if you use it. Rio-san. Rio-san. Miss Rio. So I can say this when I want to catch someone's attention, for example. 60. Minna. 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 Everybody. Minna ie ni kaerimashita. Minna ie ni kaerimashita. Everybody went home. 61. He. Kare. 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 Kare wa yumeijin desu. Kare wa yumeijin desu. He is a celebrity. He is a famous person. 62. They, for males. Karera. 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 And if you take a look, this one we just saw it was kare from he, kare, and we add ra, and it becomes plural. Karera. They, for males. Karera wa kaishain desu. Karera wa kaishain desu. They are office workers. 63. Kanojo. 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 She, her, and in some cases, it also means girlfriend, so you have to be careful with this word. 私の彼女です。私の彼女です。She's my girlfriend. Or this is my girlfriend. 64. They, for females. 彼女たち。彼女たち。彼女たち. As you can see here, 彼女 is the same as for she, her, or girlfriend. And we add tachi, also plural, at the end, and it makes 彼女たち they for females. It makes it plural. In some cases, some people add ra, as in for karera, the one we use for guys, they. But I don't know why Japanese people use 彼女たち way more often than 彼女ら. And here's the example sentence. 彼女たちは大学生です。彼女たちは大学生です。They are university students. 65. What? 何 何 何 or none none
nan. So as you can see here, in some situations we will use nani, in some situations we will use nan, and right now I will give you some examples so you would see in which situations do we use them. 何が好きですか? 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 What do you like? 何時ですか? 何時ですか? What time is it? 66. Who? 誰? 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 誰ですか? 誰ですか? Who is it? 誰を探しているんですか? 誰を探しているんですか? Who are you looking for? 67. Where? どこ? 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 どこにいますか? どこにいますか? Where are you? 私の本はどこですか? 私の本はどこですか? Where is my book? 68. どう? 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 How? どう思いますか? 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 What do you think? 明日の夜はどうですか? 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 How about tomorrow night? 69. どうして? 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 Why? どうして来ないの? どうして来ないの? Why aren't you coming? どうして彼と付き合っていますか? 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 Why are you dating him? 70. Which is also why, but maybe a bit more formal. Why? なぜ? なぜ? なぜですか? Why? 71. Which way or which one of the two options? どちら? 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 どちらが好きですか? どちらが好きですか? Which one do you like or which one do you prefer? 銀行はどちらでしょうか? 銀行はどちらでしょうか? Where is the bank or which way is the bank? 72. どれ? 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 Which? どれが一番いいですか? どれが一番いいですか? Which one is the best? And 73. いつ? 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 When? いつ来ますか? When will you come? Or when someone will come?
because here we don't have any pronoun or anything mentioned. So we have to know from the context about whom we are asking. So let's assume that we're asking about you. When will you come? いつ来ますか? And last one, 74. How much? いくら? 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 いくらですか? いくらですか? How much is it? Verbs. Yes, in Japanese we call them 動詞. 動詞. Are you ready? Let's go. 75. To eat. 食べる. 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 うどんを食べます。うどんを食べます。I will eat udon. 何を食べるの? 何を食べるの? What will you eat? 76. To drink. 飲む。飲む。飲む。彼女は飲むより食べるの方が好きです。彼女は飲むより食べるの方が好きです。She likes eating more than drinking. 私はコーラを飲むと幸せになる。私はコーラを飲むと幸せになる。I become happy when I drink cola. 77. To look, to watch. 見る。見る。見る。映画を見るのが好きです。映画を見るのが好きです。I like watching movies. 昨日何を見ましたか? 昨日何を見ましたか? What did you see or what did you watch yesterday? 78. To go. 行く。行く。行く。旅行に行くのが好きです。旅行に行くのが好きです。I like going traveling. 公園に行きます。公園に行きます。I will go to the park. 79. To come. 来る。来る。来る。リオさんはすぐ来るでしょ? リオさんはすぐ来るでしょ? Leo will come soon, right? 友達はいつ来ますか? 友達はいつ来ますか? Well, when will the friend come? 80. To return. 帰る。帰る。帰る。9時に帰ります。9時に帰ります。I will come back at 9 o'clock. 81. いる。いる。いる。To be or to exist for living things like animals or people. 兄弟がいますか? 兄弟がいますか? Do you have any siblings?
So in this situation, although imasu is to be or to exist, in some situations, if you're asking about relatives or a pet, asking with this verb iru will translate as to have. So do you have any siblings? 東京にいます。東京にいます。I am in Tokyo. 82. To be, to exist for non-living things. ある。ある。ある。ここに何がありますか？ここに何がありますか？ What is here? So as you can see, we don't write aru, we write arimasu, which is another form of this verb, but this is about conjugation. Yes, so this is, aru is the plain form, and arimasu is a more polite mas form. 美術館があります。美術館があります。There is a museum. 83. To do. する。する。する。テニスをします。テニスをします。I will play tennis. 84. 乗る。乗る。乗る。To get on a vehicle. バスに乗ります。バスに乗ります。I will get on a bus or I will take a bus. And we will use particle ni with this verb. 飛行機に乗りました。飛行機に乗りました。I got on a plane. 85. To listen or to ask a question. 聞く。聞く。聞く。どんな音楽を聴きますか？どんな音楽を聴きますか？ What music do you listen to? 先生に聞きます。先生に聞きます。I will ask the teacher. 86. To write. 書く。書く。書く。本を書くのが好きです。本を書くのが好きです。I like writing books. 明日エッセイを書きます。明日エッセイを書きます。I will write an essay tomorrow. 87. To buy. 買う。買う。買う。何を買うつもりですか？何を買うつもりですか？ What are you planning to buy? どんなワンピースを買いましたか？どんなワンピースを買いましたか？ What kind of dress did you buy? Verb 88. 持つ。持つ。持つ。To hold, to carry, or to possess. 箱を持ちましょうか？箱を持ちましょうか？ Shall I carry that box?
自転車を持っていますか？自転車を持っていますか? Do you have a bicycle? So in this sense, it means to possess, to have a possession, to have a bicycle. So, do you have a bicycle? 89. To talk, to speak. 話す、話す、話す。日本語を話すと緊張します。日本語を話すと緊張します。I get nervous when I speak Japanese. 後で話そう。後で話そう。Let's talk later. 90. To say. Ew. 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 日本語で何と言いますか？日本語で何と言いますか？ I think this one is very, very useful because if you don't know a word in Japanese, you can just use this question to find out. 91. To understand. わかる。わかる。わかる。わかるような気がする。わかるような気がする。I feel like I understand. この漢字の読み方がわかりますか？この漢字の読み方がわかりますか？ Do you understand how to read this kanji? 92. To forget. 忘れる。忘れる。忘れる。スマホを忘れました。スマホを忘れました。I forgot my smartphone. And in this sentence, I'm not saying anywhere my smartphone, but let's assume that if I'm talking about myself, that I'm talking about my smartphone. 人の名前をよく忘れる。人の名前をよく忘れる。I often forget people's names. 93. To think. 考える。考える。考える。私は日本のことだけを考える。私は日本のことだけを考える。I only think about Japan. 勉強のことを考えるべきです。勉強のことを考えるべきです。You must think of your studies. 94. To study. 勉強する。勉強する。勉強する。So this one, this verb, it is a noun together with a verb. So noun is to study, 勉強, and する is a verb to do that we already have taken a look at. So to do studying, right? To study. Let's take a look at how it looks in practice. 勉強するのが大好きです。勉強するのが大好きです。I love studying. もっと勉強した方がいいです。もっと勉強した方がいいです。You should study more. And here you can see a past tense of this verb, past tense. That's why it looks a little bit different. 95. To be able to do something or
be capable of doing something. できるできるできるピアノを弾くことができます。ピアノを弾くことができます。I can play the piano. 日本語を話すことができる。日本語を話すことができる。I can speak Japanese. 96. To walk. 歩く歩く歩く友達と一緒に3kmぐらい歩きました。友達と一緒に3kmぐらい歩きました。I walked around 3 kilometers with my friends. 97. To brush or to polish. 磨く磨く磨く毎日歯を磨きます。毎日歯を磨きます。I brush my teeth every day. Verb 98. To enter. 入る入る入る今からお風呂に入る。今からお風呂に入る。I will take a bath from now. So 今から means from now, from this moment. お風呂 means a bath. に入る means to enter the bath. So in Japanese, to enter the bath means to take a bath. 部屋に入りました。部屋に入りました。I entered the room. Verb 99. To look for. 探す探すあなたは何を探しているの？あなたは何を探しているの？ What are you looking for? なくした財布を探しています。なくした財布を探しています。I'm looking for a lost wallet. 100. 教える教える教える友達はイギリスで日本語を教えてる。友達はイギリスで日本語を教えてる。My friend teaches Japanese in England. 私はスペイン語を教えるつもりです。私はスペイン語を教えるつもりです。I am planning to teach Spanish. 101. To sleep. 寝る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 のが大好きです。寝るのが大好きです。I love sleeping. 彼はまだ寝ています。彼はまだ寝ています。He is still sleeping. 102. To meet. 会う会う会うお姉さんに会いました。お姉さんに会いました。I met my oldest sister. 先生に会うために大阪に行きます。先生に会うために大阪に行きます。I'm going to Osaka to see my teacher. 103. To create, to make. 作る作る作る
このケーキを作るのが大変です。このケーキを作るのが大変です。It's difficult to make this cake. サラダを作りました。サラダを作りました。I made salad. 104. To get up or to wake up. 起きる、起きる、起きる。昨日は起きるのが遅かった。昨日は起きるのが遅かった。I got up late yesterday. いつも何時に起きますか？いつも何時に起きますか？ At what time do you always get up? Let's go. So in Japanese, we call nouns 名詞、名詞、名詞。Very good. 105. Meaning 意味、意味、意味。どういう意味ですか？どういう意味ですか？ What do you mean? この漢字の意味はどういう意味ですか？この漢字の意味はどういう意味ですか？ What does this kanji mean? 106. Train station 駅、駅、駅。私は駅まで歩きました。私は駅まで歩きました。I walked to the station. 東京駅はいつも混んでいます。東京駅はいつも混んでいます。Tokyo Station is always crowded. 107. Company 会社、会社、会社。この会社で働きたいです。この会社で働きたいです。I want to work for this company. うちの会社で社長は厳しすぎます。うちの会社で社長は厳しすぎます。Our company's president is too strict. 108. Bank 銀行、銀行、銀行。銀行に行きました。銀行に行きました。I went to the bank. どの銀行を利用していますか？どの銀行を利用していますか？ Which bank do you use? 109. Price 値段、値段、値段。これは値段が高すぎます。これは値段が高すぎます。This is too expensive. Or this price is too expensive, but we would translate it as this is too expensive. そのシャツの元の値段はいくらでしょう？そのシャツの元の値段はいくらでしょう？ What is the original price of that shirt? 110. Post office 郵便局、郵便局、郵便局。郵便局はどこにありますか？郵便局はどこにありますか？
Where is the post office? ここから郵便局までどのくらい距離がありますか？ここから郵便局までどのくらい距離がありますか？ How far is the post office from here? Or what is the distance from here to the post office? 111. Airplane. 飛行機、飛行機、飛行機。飛行機が遅れるかもしれません。飛行機が遅れるかもしれません。I think the plane might be delayed. 112. Job or work. 仕事、仕事、仕事。仕事は気に入っています。仕事は気に入っています。I like my job. This is a very polite way to say it, by the way. 気に入っています。仕事に行く前にいつもコーヒーを飲みます。仕事に行く前にいつもコーヒーを飲みます。I always drink coffee before going to work. 113. Photo, picture. 写真、写真、写真。京都でたくさん写真を撮りました。京都でたくさん写真を撮りました。I took a lot of photos in Kyoto. 写真を撮るのが大嫌いです。写真を撮るのが大嫌いです。I hate taking photos. 114. Question. 質問、質問、質問。質問をしてもいいですか？質問をしてもいいですか？ Can I ask a question? 質問に答えます。質問に答えます。I will answer the question. Room 部屋、部屋、部屋。誰の部屋ですか？誰の部屋ですか？ Whose room is it? 私の部屋です。私の部屋です。It's my room. 116. Problem. 問題、問題、問題。問題があります。問題があります。There is a problem. これは環境問題です。これは環境問題です。This is an environmental issue. Train. 電車、電車、電車。電車で行きます。電車で行きます。I will go by train. Car. 車、車、車。新しい車を買いました。新しい車を買いました。I bought a new car. これは誰の車ですか？これは誰の車ですか？
Whose car is it? 119. Bus. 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 今からバスに乗ります。今からバスに乗ります。I am going to get on a bus. 120. Movie. 映画。映画。映画。映画はどうでしたか？映画はどうでしたか？ How was the movie? この映画は長かったです。この映画は長かったです。This movie was long. Word or words. 言葉。言葉。言葉。その言葉はスペイン人がよく使いますか？その言葉はスペイン人がよく使いますか？ Do Spanish people often use this word? この言葉の意味がわかりますか？この言葉の意味がわかりますか？ Do you understand the meaning of this word? Convenience store. コンビニ。コンビニ。コンビニ。日本のコンビニは最高です。日本のコンビニは最高です。Japanese convenience stores are the best. Clothes, clothing. 服。服。服。この服は似合っていますね。この服は似合っていますね。This looks good on you. By this, we mean this clothing, these clothes. あの服を着ている人はおしゃれですね。あの服を着ている人はおしゃれですね。The person wearing those clothes is so fashionable. Window. 窓。窓。窓。窓を開けてください。窓を開けてください。Please open the window. 二つの窓があります。二つの窓があります。There are two windows. Door. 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 ドアを閉めてください。ドアを閉めてください。Please close the door. Bathroom or toilet. お手洗い。お手洗い。お手洗い。お手洗いはどちらですか？お手洗いはどちらですか？ Where is the bathroom? Water. 水。水。Here you can notice mizu, and here I have written o. O is an honorific letter that we write in front of some words, so it makes it more polite instead of just writing water. So sometimes we write o mizu. But the word for water is mizu. Mizu. 水を飲みます。水を飲みます。I will drink water. House, home. 家、家、家。森から家が見える。森から家が見える。I can see the house from the forest.
大きい家です。大きい家です。It's a big house. Tea お茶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 をください。お茶をください。I'd like some tea, or please bring me some tea. Coffee コーヒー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 はいかがですか？コーヒーはいかがですか？ Would you like some coffee? This is a very, very, very polite way of asking, would you like some coffee? Vegetables 野菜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 を買ってください。野菜を買ってください。Please buy some vegetables. 友達は野菜が嫌いです。友達は野菜が嫌いです。My friend hates vegetables. Fruit 果物果物果物どんな果物が好きですか？どんな果物が好きですか？ What kind of fruit do you like? 好きな果物はオレンジです。好きな果物はオレンジです。A fruit that I like is orange. Or you can also translate it as my favorite fruit is orange. Fish 魚魚魚魚が大好きです。魚が大好きです。I love fish. 私は魚を食べたいです。私は魚を食べたいです。I want to eat fish. Meat 肉肉肉肉を買いに行きます。肉を買いに行きます。I'm going to buy meat. 私は肉を全然食べません。私は肉を全然食べません。I don't eat meat at all. Shop 店店店昨日店に行きました。昨日店に行きました。I went to the store yesterday. 店はどこですか？店はどこですか？ Where is the store? Friend or friends 友達友達友達日本人の友達がいますか？日本人の友達がいますか？ Do you have Japanese friends? 友達はどこに住んでいますか？友達はどこに住んでいますか？ Where does your friend live? Hospital 病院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 はここから近いですか？病院はここから近いですか？ Is the hospital nearby? 病院に行きます。病院に行きます。I will go to the hospital. Doctor お医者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 さんは何を言いましたか？
お医者さんは何を言いましたか？ What did the doctor say? Illness, sickness, 病気、病気、病気。私も彼氏と同じ病気です。私も彼氏と同じ病気です。I have the same illness as my boyfriend. 何の病気ですか？何の病気ですか？ What illness is it? Right. Right as in direction right. 右、右、右。右に曲がってください。右に曲がってください。Please turn right. Left. 左、左、左。コンビニの左にあります。コンビニの左にあります。It's on the left of the convenience store. Story, conversation. 話、話、話。車の話が好きです。車の話が好きです。I like talking about cars. I would like to draw your attention to here. So directly, it would mean I like stories about cars, but this actually means that I like talking about cars. So we read it from the context. 何の話ですか？何の話ですか？ What are you talking about? Airport 空港空港空港成田空港は千葉にあります。成田空港は千葉にあります。Narita Airport is in Chiba. Hotel ホテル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 を予約しました。ホテルを予約しました。I booked a hotel. Credit card クレジットカードクレジットカードクレジットカードは使えますか？クレジットカードは使えますか？ Do you accept credit cards? Park 公園公園公園代々木公園に行ったことがありますか？代々木公園に行ったことがありますか？ Have you ever been to Yoyogi Park? Or have you ever visited Yoyogi Park? この公園は有名です。この公園は有名です。This park is famous. Electricity or light 電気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 を消してください。電気を消してください。Please turn off the light. 一日中電気を使わないでください。一日中電気を使わないでください。Please don't use electricity all day long. Camera カメラカメラカメラ新しいカメラを買いました。新しいカメラを買いました。I bought a new camera. このカメラを使うのが難しいです。
このカメラを使うのが難しいです。It's difficult to use this camera. A cold. 風邪をひいてしまいました。風邪をひいてしまいました。I caught a cold. 風邪をひくのが嫌いです。風邪をひくのが嫌いです。I hate catching a cold. Family. 家族。家族。家族。私にとって家族は一番大切なものです。私にとって家族は一番大切なものです。In my opinion, family is the most important thing. 家族とディズニーランドに行きました。家族とディズニーランドに行きました。I went to Disneyland with my family.